Апроект «Алакә абжьы» ишәыднагалоит аудиошәҟәқәа ахәыҷқәа рзы. Абгахәыҷи аӡыцәеи. Еиҭеигеит Валентин Кәаӷәаниа. Абгахәыҷи аӡыцәеи еиуацәахарц рҭаххеит. Уаала аҩныҟа, сызкәыхшоу аӡыцәа. Ушныҟәызго убап, аҳәеит абгахәыҷы. Ибзиоуп, аҳәан, аӡыцәа сасра абгахәыҷы иаццеит. Абгахәыҷы ақашь ырсаны, асаан ҟьаԥс инанҭаланы, аӡыцәа инамҵанаргылеит. Дәыԥсшәакгьы ахнаҳәааит абас. Ари ақашь снапала иҟасҵеит уара узы мацара. Иф, сызкәыхшоу. Аӡыцәа ақашь сфоит ҳәа аҽазнакит, аха асаан ҟьаԥсымзи, егьазымфеит. Абгахәыҷы ашыр-шырҳәа абз наншьылауа, асаан ианыз зегь анырбзақьааны иафеит. Сызкәыхшоу аӡыцәа, гәыбӷан сумҭан, уаҳа фатәыс иудызгало ҳәа акгьы сымам. Иҭабуп, сгәыӷырҭа, сызхара сфеит, уаҳа сҭахым. Суҳәоит, уаҵәы сара усызнеирц, аҳәеит аӡыцәа абгахәыҷы инеихырхәан. Адырҩаҽны абгахәыҷы сасра аӡыцәа иазцеит. Аӡыцәа аԥсыӡ ссақәа наганы аирыӡ инҭанаԥсеит. Иф, сыхаара, аԥсыӡ ссақәа снапала искит уара узы мацара, аҳәеит аӡыцәа. Абгахәыҷы аҵыхәа ааршәшәан, иаахырбза-кәырбзо аирыӡ инақәҟьашеит, аха егьазымфеит. Аӡыцәа аԥыцала атах-тахҳәа аирыӡ лҭас-лҭасуа, аԥсыӡ ссақәа зегь ааҭыҟәшәаны иафеит. Гәыбӷан сумҭан, сызкәыхшоу абгахәыҷы. Иуҿасҵаша уаҳа фатә сымам, аҳәеит аӡыцәа.